Good morning, dear students. Today we are going to start our sixth chapter, that's your statements, control structures, and scope. All the topics that we will cover today already you have studied in your 9th, 10th, 11th standard, right? So, here the chapter is very easy. One by one, we will go through each and every topic. So, let us start. First thing is, what is a statement? So, statement means what? It is a single command. It is a single command that is executed by the Java interpreter. That means in the way in which they are written, that means one after the another. When you make a Java program, so Java program consists of the number of instructions, or you can say a set of statements that are being simply executed one by one in the order in which they are written. So Java offers many statement types, including simple statement, compound statement, program flow control statements. Okay? So in this chapter we will study the different type of statement types, ki how we can write these statements, right? Here it is, Java statements. So as you know that in Java the statement is a single command. For example, if you write int a, so it is what? It is a simple statement. If you write import java.io.star, it is also what? Simple statement. ठीक है. So anything whatever you write, if you write suppose c is equal to plus a, what it is? Statement. If you write a is equal to 5, statement again. So statement is what? It is a single command that is executed by Java interpreter. Now Java statements can be broadly categorized into two types, which is your single statement and block statement. So block statement is also known as compound statement. तो single statement को हम क्या बोल सकते हैं? We can say it as independent statement. Single statement, independent. That means only one statement can be considered as a single statement. ठीक है. And block statement का मतलब हो गया कि group of statements, group of two or more statements can be considered as a block statement or compound statement. Correct? Now here, single statement that have one statement that may be of following types, like you can use any assignment operation. For example, a is equal to 5, it is assignment expression. If I say this, any use of plus plus or minus minus, like c is equal to a plus plus, it is also a single statement. Method call like ob dot display, again what? Method call is a single statement. Object creation, like we write test or object is equal to new test, so that is also a single statement. Correct hai? Moving on to next, here control flow statement, in which we can use if, switch, for, while, do while, break, and continue. These are control flow statement. And the last one is what? Null or empty statement. ठीक है. And what are null and empty statement, that we will discuss later on. Now coming back to your block statement, अभी हमने discuss किया single statement. Now it is block statement is what? Also known as compound statement, is a group of two or more single statement, group of 0 or more single statement that are enclosed into balanced braces, that means inside the curly bracket. If you are not writing anything, suppose you are simply using like this curly brackets, ठीक है, so it will be also considered as a block statement. If you write only one statement inside it, it is also a block statement. If you write 2 statement, 3 statement, 4 statement, then also block statement. Means block statement आप ऐसे कह सकते हो कि group, that means if you are using curly brackets here, that means balanced parenthesis or balanced bracket you are using here, and it may contain 0 statement also, or it may contain one or more single statement also. Correct? Block statement. This one we have done here. Now look at the example. If we are using, then we have written if a is greater than b, then we are finding out the sum of these two numbers, and then we are doing what? String b is equal to new string test. Any random example they have taken, and if z is greater than 0, so we are printing it here, z is a positive integer. ठीक है. And after that, this is the closing of this, and this one is the closing of this bracket. ठीक है. Now this block statement, अब ये जो है आपका this one, ये complete, this is what? It is a block statement, block of statements. कितने statements है इसके अंदर? 1 2 3 4 5 6, total 6 statements are there inside this block of statements. This, so it will be considered as a block of statements.
ठीक है. एंड वेयर दिस इज़ अ सिंगल स्टेटमेंट, दिस इज अ सिंगल स्टेटमेंट, इस तरीके से आप कह सकते हो. तो दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन योर सिंगल एंड ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट हेयर, योर कंट्रोल स्ट्रक्चर्स. So as you know, when we write the program, ठीक है, so programs not only store the data but also do some manipulations on the data. That means some changes, some tasks are performed on the data. ठीक है, like consolidation, that means merging of the data, rearranging some data, modifying the data. These are the operations that we can perform, ठीक है, on the data values. So to perform some manipulations we need what? Control structures. So control structures यानी कि कुछ action perform कराने के लिए, repetitive action perform कराने के लिए, to decide something, to make the decisions, we need some control structures जो पूरा हमारे प्रोग्राम की कंट्रोलिंग को डिसाइड करेंगे, उसको कंट्रोल करने का काम करेंगे, और वी कैन से कि जो हमारा कंट्रोल फ्लो को मैनेज करेंगे. ठीक है. So such statements are called control structures or program control statements. Now these are of three types mainly: selection statement, iteration statements and jump statements. And see, make the proper notes in your notebook for this chapter also. Whatever you feel correct, you can write it as the definition part. ठीक है. कंट्रोल स्ट्रक्चर्स में जो भी आपको इसमें से लगता है पैराग्राफ में से दैट इट इज़ द इम्पॉर्टेंट लाइन एंड यू हैव टू राइट इट, सो यू कैन note it down. So three types of control structures, discussing it one by one. Moving on to the first one, selection statement. Here, so selection statements allow to choose a set of instructions for execution depending upon a expression's truth value. एक्सप्रेशंस की ट्रूथ वैल्यू पे डिपेंड करता है, यानी कि हमारे पास क्या होता है, वी आर हैविंग सम कंडीशंस एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल डिसाइड दैट विच पार्ट ऑफ द प्रोग्राम विल गेट एग्जीक्यूटेड. ये होता है सिलेक्शन स्टेटमेंट. नाउ जावा प्रोवाइड्स टू टाइप्स ऑफ सिलेक्शन स्टेटमेंट. फर्स्ट इज इफ and second is switch. These are two selection statement. Moving on to first here, if statement. As you know the proper syntax of if, how to use it, है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है. सो इफ़ के अंदर वी राइट वॉट एक्सप्रेशन एंड देन वी राइट सम स्टेटमेंट, एंड हेयर दिस स्टेटमेंट कैन बी अ सिंगल स्टेटमेंट ऑल्सो और अ ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स ऑल्सो, इट डिपेंड्स. देन वन एग्जाम्पल इज हेयर, if ch is double equal to space, means we are taking ch of character type and we are checking it here that if the character is equivalent to space value, then the number of spaces will be added on. ठीक है, that means it is a condition. तो यहाँ पे जो expression given है ये क्या होता है हमारे पास, this is what a condition. On the basis of that we will decide that which statements will get executed. So if this condition is true, then statement will get executed, but if the condition will be false, then we are not having any alternate option. यानी कि हमारे पास कुछ और अल्टरनेटिव ऑप्शन नहीं है, कोई चॉइस नहीं होती है प्रिंट कराने के लिए, राइट. सो दिस इज़ द ड्रॉबैक ऑफ इफ़. दैट्स वाई द अनदर कंसेप्ट केम नोन एज इफ एल्स स्टेटमेंट. लुक एट हियर, इफ एल्स स्टेटमेंट में क्या होता है, इफ़ वी आर हैविंग इफ़ वी हैव अप्लाइड द कंडीशन इन इफ़ ब्लॉक, ठीक है, देन इफ़ दैट कंडीशन इज़ फॉल्स, देन वी कैन print or we can have alternate option also. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल if expression also known as condition, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, कोई expression या condition लिखेंगे. if that condition is true, so statement A will get executed on true. ठीक है, and if this condition is false, then statement B will get executed. So this is what if else. Now moving on to next here. For example, a very simple example here, we are checking n is we are having an integer number and we are going to check whether the number is even or odd, and accordingly we are printing the message. So here, if n mod 2 is equals 0, that means if you are dividing any number by 2 and if you are getting the remainder as 0 here, so we are printing n is even, and if this condition is false, so we are printing it here n is odd. Clear है ना? So all these concepts already we have done. ठीक है. Now next here, nested if. Nested if means, nested if is an if that has another if in if its if's body or in its else body. इसका मतलब nested if क्या होता है, एक ऐसा if होता है जो किसी और if के अंदर डिफाइन होता है. फॉर एग्जाम्पल, if I have this if statement
and inside this if block we are creating one more if and some set of statements here. So this if will be considered as nested if because this is the part of another if, है ना. तो ये जो अंदर वाला पार्ट है आपका, अंदर वाला जो if स्टेटमेंट if कंडीशन है दैट विल बी कंसिडर्ड एज योर नेस्टेड if. ठीक है. नाउ लुक एट हियर, वी कैन यूज इट इन दिस वे. फर्स्ट वन, if nested inside if part, यानी कि if part के अंदर if को ही nested कर दिया. तो here हमने क्या बनाया है, देखो एक if जिसकी ओपनिंग यहाँ है एंड क्लोजिंग इज here. दिस इज़ योर if and here what we are doing, one nested if. Now this else is actually optional. ये जो else है this is optional here. ठीक है. Otherwise we will say that these two lines, this and this, it is what, nested if. क्योंकि एक if के अंदर ये जो पर्टिकुलर if था इसके अंदर हमने एक और if बना दिया है. कौन सा if बनाया है, ये. This is your nested if here and else is optional. If you want you can make it here like this. Okay. Now second one here, if nested inside else part. अब else part के अंदर if को बनाया है, nested किया है else के अंदर. Look at here. Now if सिंपल if एंड हमने क्या किया है, if को नेस्ट किया है else के अंदर. ठीक है. तो यहाँ पर देखो आपने क्या किया है, if को नेस्टिंग की है. दिस इज़ ऑप्शनल हेयर, दिस पार्ट इज़ ऑप्शनल. इफ़ यू डोंट वांट जस्ट रिमूव इट फ्रॉम हेयर. ठीक है. सो दिस if इज़ एक्चुअली द नेस्टेड if ऑफ विच पार्ट, ऑफ दिस else पार्ट, दिस है ना, ये. सो दिस if विल बी कंसिडर्ड एज योर नेस्टेड if. सो नेस्टेड जो होता है वो आप if में भी बना सकते हो, else में भी बना सकते हैं. नाउ थर्ड वन हेयर, if nested inside both if part and else part. अब now what we have done, हमने एक nested if बनाया if के अंदर और एक nested बनाया if बनाया else के अंदर. Look at here, यहाँ पे आपने एक if को nesting किया इस if के अंदर. ठीक है. else यहाँ पे ऑप्शनल है, करेक्ट. और यहाँ पे देखो, this is your if block and here. Now your else will start. Now after this else part what you are doing here, this else के अंदर आपने फिर से क्या बनाया, if को nesting and this else is optional. That means if you are writing it into brackets this is optional here. ठीक है. So this was your nested if. Now look at here the complete diagram. Clear है. Next one, alternative to if. So Java has an operator that can be used in alternative to this if statement, and what is that? This one, known as your ternary operator. So instead of using if else in this way, we can use ternary operator also, like this. ठीक है. So here we are having one question, if expression 1 is true, so expression 2 will be the answer, otherwise expression 3 will be the answer. Now this one we can write in the another way, like this. Expression 1 is the condition here, question mark, then we write if this condition is true then expression 2 will get evaluated, if this condition is false then expression 3 will get evaluated. So this is how to use the ternary operator. This one also we have done. I hope you all remember the concept of ternary operator. Now next one, one more thing, that what is the advantage of using this. If we are using ternary operator in place of if else, then what is the advantage of using it? Because working of both if else and condition operator is same. So why we are using it? Because it reduces the length of the code. See, if we are making any program using if else, so how many lines we have to write here? 1, 2, 3 and 4 lines, and the same task we can perform using one line only. Yes, so it reduces the length of our code. That means we can say it reduces the complexity of the program also, because if we can make a program using 10 lines, and instead of that if we are making the program using 50 lines, then which one is better? Obviously a program with 10 lines only, right? So it reduces the complexity as well as it reduces the length of the code. So this is the advantage of your ternary operator.
Now here one example is also given to find out the maximum number using if else and using ternary. So we have taken here C, which is used to store the answer, and we are checking if A is greater than B. So we have assigned A into C, otherwise we have assigned B into C. Now the same thing we can perform in this way using ternary operator. What we will do is here, यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो, we write the condition we will write, then we write what, question mark. If this condition is true, अगर condition यहाँ पे true है तो क्या हो रहा है, A is the answer. So A, otherwise we are writing what, B, and whatever answer we will get, it will get assigned into resultant variable C, correct? So if we are taking 5 and 2, suppose the value of A and B, so it will be checked out that if A is greater than B, so 5 is greater than 2 here, 5 is greater than 2, कंडीशन ट्रू. सो ए जो होगा वो एग्जीक्यूट होगा और ए किस में चला जाएगा, सी के अंदर. तो यानी कि ए की वैल्यू क्या है, 5, तो सी में कितना स्टोर हो जाएगा, 5, करेक्ट. एंड देन लेटर ऑन यू विल प्रिंट द आंसर ऑफ सी. नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट हियर, योर स्विच स्टेटमेंट. Now switch statement is what? It is a multi-branch selection statement. It is a multi-branch selection statement. That means we are suppose standing at one point and we are having multiple paths to select. ठीक है. सो मल्टी ब्रांच का मतलब क्या हो गया कि बहुत सारे ब्रांचेस, यानी कि बहुत सारे पाथ या बहुत सारे सिलेक्शंस अल्टरनेटिव्स हमारे पास होते हैं, एंड वी कैन सेलेक्ट ओनली वन एट अ टाइम. ठीक है. Now the selection statement successively test the value of an expression against a list of integer or character constant. ठीक है. Focus it here. We can check the condition only for the, that means we can write the case label as integer only or as the character only, and when a match is found, the statements associated with that constant are executed. Now let us try to understand it with the help of one example here. Now this is the syntax of using switch. In switch we write some expression, and this expression will be checked against the constant values. Now here what we are writing, we are using here curly bracket, opening curly bracket, and at the last closing curly bracket. Then we will write case में c will be small. Then we write some constant value, constant 1, colon sign, and then some statement which I want to print in case 1. After that we write break. In the same way, once the case 1 will get over, case 2 will get start. That means case constant 2. ठीक है. Then some set of statements, break. Then we will start the next case, same. Then again n number of cases we can make here and write break. And at the last we write what, default. Now this one we have put in the square brackets. It means what, it is optional. So it is not compulsory to use default. It is optional for us. And why we use the default, what is the use of this default, we will discuss it. But before that, look at here, whatever constant, this one constant 1 2 3 up to n minus 1, this constant value can be of integer type or can be of character type. Now integer means it can be of byte, it can be short, it can be of long type, or it can be of int type. We cannot take any other. ठीक है. And character, that means char type. Other than these data type values we cannot take here into constant values. That means case label में हम और कोई values नहीं ले सकते हैं. The first point. Next point that needs to focus is what, in the expression, in this expression we cannot take any relational expression or logical expression. For example, a is greater than b. We cannot take like this. We can take only a single variable. हम सिर्फ एक single variable ले सकते हैं और हम उसको check करा सकते हैं against these constant values. So that means we cannot use here expressions, यानी कि relational expressions and logical expression. हम सिर्फ क्या ले सकते हैं, only a single variable, right? So next last one what we need to discuss is what is the use of this default. So default का use क्या होता है, if suppose whatever value we are passing into this expression, and suppose this expression value will not match with any of the constant values, then in that case we use default so that the user come to know at the end that any of the case is not matched, and default will get executed, and accordingly you can print the message here in the default,
right? But it is optional, it is not compulsory. The second thing that you should know about default is it is not compulsory to use default at the last only. Means you can use default anywhere in between, in the starting, at last, wherever you want. It is not compulsory to use it at the last only. Clear? So these were some points about your switch statement. Now here we are having one example also. One more thing is there, your fall through condition. One more topic in switch, fall through condition. Look at here, fall through condition. What is that? Now look at here, in every case we are using break, right? And if any of the case will get matched against a constant value, suppose this case is matched, so the statements that you have written in this case 2 will get executed, and after that break will encounter. So break, what is use of break statement? It will take the control out of the loop, that means sorry, out of the switch statement. तो ये हमें switch से बाहर लेकर के आएगा यहाँ पर, ठीक है, बाहर लेकर के आएगा. Now suppose if I don't write break, I forgot to write break, so in that case what will happen? In that case what will happen, suppose this case is matched and I have not used here break, यूज़ हमने किया ही नहीं है, तो क्या होगा? The control will fall to the next case also. Now in the next case also, suppose I forgot to write break, so control will fall into the next case, again into the next case, again into the next case, and it will keep on going until and unless it will find a break. यानी कि अगर हमने ब्रेक यूज़ नहीं किया है तो हमारा कंट्रोल नेक्स्ट केस में जाता रहेगा. कब तक जाता रहेगा? जब तक उसको कोई ब्रेक नहीं मिल जाएगा. तो ये जो नीचे की तरफ मूव कर रहा है कंट्रोल, एक्चुअली दिस कंडीशन इज नोन एज व्हाट, योर फॉल थ्रू कंडीशन. इज दैट क्लियर? Good. Next, so here is the given, here the definition is given for fall through. Write it here, fall through. ठीक है. Then next one is, one we are having program. Write a program to input number of weekdays 1 to 7 and translate to its equivalent name of the day of the week, 1 for Sunday, 2 for Monday, 7 to Saturday. It means you have to take the number, any integer number in between 1 to 7, in between 1 to 7, यानी कि 1 से 7 तक का ये नंबर लेना है, and accordingly you have to print the weekday. यानी कि 1 अगर आप इनपुट एंटर हो रहा है कीबोर्ड से by the user, then the message should get printed what? Sunday. If 2 will get entered by the user, then what will get printed? Monday. In the same way for 7 it should be Saturday. So one program is here. Look at this. We have taken here what? Day, class name, and we are making the program using function. So we have taken here weekday and int DOW. DOW is for day of week. Day of week, that means you will pass here integer type of value in between 1 to 7. 1 से 7 तक का कोई नंबर पास करोगे और अकॉर्डिंगली आप चेक करोगे उसको स्विच में पास करा के. ठीक है. नाउ स्ट्रिंग दे हैव टेकन हेयर. नाउ स्ट्रिंग आंस, ये क्या यूज़ है? इसका यूज़ है टू स्टोर संडे, मंडे, ट्यूसडे, यानी कि नेम ऑफ द वीक डे. ठीक है. तो आंस इज यूज टू स्टोर दैट. नाउ नेक्स्ट इज वी आर मेकिंग स्विच. सो सपोज आई गॉट इट हेयर 2. डे ऑफ वीक में आई गॉट 2 सपोज. सो नाउ दिस 2 will get passed into switch. ठीक है. Now this DOW, value of this DOW is 2, so it will be matched with each and every case. So in case 1 what we are doing, ans is equal to Sunday, means if the value of this DOW is 1, then answer will be Sunday and it will come out of the switch case. Now same for case 2. Look at here. So for case 2 answer will be Monday. Case 3 Tuesday, case 4 Wednesday, 5 Thursday, 6 Friday, 7th Saturday, and then default way we are printing here wrong day number. That means अगर 1 से 7 तक का कोई नंबर नहीं है, suppose you are going to input 8, तो वो क्या प्रिंट कर देगा? wrong day number. ठीक है. अब हमने क्या वैल्यू ली थी? we have taken here DOW as 2, so it will be matched with this case and it will print ans. The value will get stored Monday into which variable? ans, and it will come out of, because of this break statement आप क्या हो जाओगे? switch statement से बाहर. So when you will come out this, it will print here what? Monday. Clear है ना? Now here main we have defined
inside that main we are creating the object of day class and we are printing sopln weekday for day number 6 is. सो यानी कि 6 के लिए हम प्रिंट करा रहे हैं कि वी आर टेकिंग इंटीजर नंबर एज 6. सो हमने क्या किया, वीकडे को कॉल किया देखो ऑब्जेक्ट के थ्रू और 6 पास कर दिया. तो ये 6 किस में जाएगा, वीकडे वाले फंक्शन में जाएगा और डी ओ डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी ओ डब्ल्यू वैल्यू विल बी 6. ठीक है. इन द सेम वे देन यू विल कॉल फॉर 4. सो वीकडे 4 पास करोगे सो डी ओ डब्ल्यू विल टेक द वैल्यू एज 4 एंड अकॉर्डिंगली इट विल प्रिंट सेम फॉर दिस. एंड अगर आपने 11 पास किया तो क्या मैसेज आएगा, क्योंकि नंबर कितने थे 1 to 7 ओनली. सो इफ़ यू विल टेक 11 सो इट विल प्रिंट यू व्हाट, दिस मैसेज, रॉन्ग डे नंबर. क्लियर है. नाउ नेक्स्ट, here is the difference between switch versus if else. Point number 1, switch statement differ from if in that switch can only be tested for equality. करेक्ट. हम इक्वालिटी के लिए मैच कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल वी हैव रिटन देयर डी ओ डब्ल्यू. सो डी ओ डब्ल्यू को इक्वालिटी के अगेंस्ट ही चेक कर रहे हैं ना कि वो केस 1 से मैच हो रहा है और 2 से मैच हो रहा है या 3 से मैच हो रहा है अप टू 7 तक. तो यानी कि इक्वालिटी ही तो सिर्फ चेक कर रहे हैं, है ना. वेयर एज इन if can evaluate a relational expression or a logical expression. As I have already told you earlier that inside that switch statement we cannot use what, relational expressions or logical expressions. We can write the expressions only for equality. Then the second point here is the switch statement selects its branches by testing the value of same variable against a set of constants. Correct. For example जैसे हमने लिया था डी ओ डब्ल्यू, तो वो एक ही वेरिएबल को तो चेक कर रहा है. सारे केसेस को किससे चेक कर रहा है, सिर्फ एक ही वेरिएबल, दैट इज़ व्हाट, डी ओ डब्ल्यू, है ना. वेयर एज इन इफ एल्स it will lets you a series of expressions that may involve unrelated variables and complex expressions. यानी कि if conditions जब भी हम अप्लाई करते हैं तो हम unrelated variables को भी यूज़ कर सकते हैं. मतलब ज़रूरी नहीं है कि every if statement में we will use only a single variable. We can use 2 or more variables also. And it's not compulsory that the variables should be same in each and every if condition. Then the third point is what, if is more versatile of two statements. If else can handle ranges whereas switch cannot. This is the third point. Ranges handle नहीं कर सकता, means we cannot write case 2 to 7 something like this, or where case is greater than 2 and case is less than 7 something like this. We cannot write it like this, है ना. But we can write it for if, like if a is greater than 2 and a is greater than less than 7, we can write the range here, but not for switch. The next one is if else can handle floating point test value, floating point, whereas switch cannot. Switch can take only byte, short, int, char type of values. Clear. Next point, fifth, switch case label must be a constant. Obviously when you write their case, so after that it should be a constant value. It may be of integer constant or character constant only. ठीक है. So if 2 or more variables are to be compared, use what, if else. The next point is what, switch statement is more efficient choice in terms of the code used in a situation that supports the nature of switch operation. टेस्टिंग अ वैल्यू अगेंस्ट अ सेट ऑफ कॉन्स्टेंट मीन्स स्विच ऐसे ही क्वेश्चंस में या ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज़ करना चाहिए जो उसके नेचर को सपोर्ट करता है. मतलब जैसे कि अगर एक वैल्यू को चेक करना है बहुत सारी वैल्यू के अगेंस्ट, मतलब आप एक वेरिएबल को चेक करना चाह रहे हो, एक वेरिएबल की मल्टीपल वैल्यूज़ हो सकती हैं. तो अगर इस टाइप का कोई क्वेश्चन है तो अगर नेचर ऑफ द क्वेश्चन सपोर्ट स्विच स्टेटमेंट, सो इन दैट केस ओनली इट विल बी बेटर टू यूज़ and it will be work more efficiently. So this was about your switch and if else. So this point please note it down because this topic is very important for your exam. Next one is nested switch. Now nested switch में क्या होता है, आपको पता है switch inside the another switch. Very easy. यहाँ पे देखो फटाफट से, look it here. Switch A, we are opening it, and after that inside the case 1 we are making one more switch. See this one. What we generally do what, we write case label, that means 1, then we write some statement here and after that we write break. This is the way we generally do it. अब हमने क्या किया है, इस केस के अंदर हमने क्या किया, स्टेटमेंट की जगह पर हमने क्या लिखा, एक और केस बना दिया है. देखो ये
Now this is actually what? This will be considered as a statement, and after that we are writing what? Break. So this is nested switch, यानी कि यहाँ पे जो ये वाला स्विच होगा ये क्या एक अनदर स्विच है ना. तो हम क्या कर रहे हैं, ये स्विच हमने डिफाइन किया है इनसाइड दिस स्विच, सो इट विल बी कंसिडर्ड एज योर नेस्टेड स्विच. क्लियर है? देन नेक्स्ट वन, योर आइट्रेशन स्टेटमेंट. Iteration statement, what is the purpose of using it? Iteration statements are used to perform any task repeatedly. कोई भी काम बार बार कराने के लिए हम iteration statement का यूज़ करते हैं. Now we are having 3 iteration statements for while and do while. Clear? Now inside it what we generally do. So what are the elements of loops? सबसे पहले क्या होता है? Initialization. इनिशियलाइजेशन हम सबसे पहले करते हैं. देन वी राइट व्हाट? टेक्स्ट एक्सप्रेशन. देन वी राइट व्हाट? अपडेट एक्सप्रेशन. एंड एट लास्ट हेयर बॉडी ऑफ द लूप. सो दीज आर 4 योर कंट्रोल और यू कैन से एलिमेंट्स ऑफ योर लूप्स. ठीक है. इनिशियलाइजेशन आप सबको पता है कि क्या होता है इनिशियलाइजेशन, व्हाट इज टेक्स्ट एक्सप्रेशन, व्हाट इज योर अपडेट एक्सप्रेशन. सो लेट अस try to understand with the help of one syntax here, just like for loop is given. So for, what is the syntax of for? Look at here. For में सबसे पहले हम क्या लिखते हैं? Initialization. For example, I is equal to 1. This is initialization. Then we write test expression. Test expression का मतलब condition, like I is less than equal to 5. Here we write semicolon. ठीक है. Then we write update expression. Update expression means by what the value of I will get changed. So here suppose I am going to write I is equal to I plus 1, suppose. And here the body of the loop. So body of the loop means suppose I am writing some printing statement here, SOPLNI. सो इसका मतलब क्या है कि आई की वैल्यू 1 से स्टार्ट हो रही है, कहाँ तक मूव करेगी? 5 तक मूव करेगी. एंड कितने कितने का इंक्रीमेंट होगा? बाय 1 का इंक्रीमेंट होगा. एंड व्हेन दिस कंडीशन विल बी ट्रू यू विल कम आउट इनसाइड द लूप एंड द वैल्यू ऑफ आई विल गेट प्रिंटेड. वंस द वैल्यू ऑफ आई विल गेट प्रिंटेड you will move on to the next iteration or update expression, and again the same process will keep on repeating itself again and again until and unless the condition will become false. Now next here is your for loop variations. For loop variations में सबसे पहली चीज़ है आपकी multiple initialization and update expression. That means generally what we do when when we study the syntax of loops. ठीक है. So first we write what? Initialization, but it is not compulsory that we initialize the value of only a single variable. We can initialize the value of one or more variable at the same time, at the same moment. For example, look at it. This is the complete example of for loop. In this is initialization, this is test condition, and this is your update expression. So here what we are doing, we are multiple times we are initializing the value. That means 2 times हम initialize कर रहे हैं वैल्यू को. हम एक तो y की i की वैल्यू को initialize कर रहे हैं और एक sum की वैल्यू को initialize कर रहे हैं. And for the initialization part we separate it with the comma, not with the semicolon. That is the only difference, nothing else. Same here, this is actually your update expression, but we are updating it here 2 variables. First is sum and the second is I. ठीक है. इन वेरी शॉर्ट आई एम एक्सप्लेनिंग ऑल दीज थिंग्स बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये शायद पहले से ही चीज़ें आती हैं. सो देयर इज़ नो नीड टू एक्सप्लेन इट. ठीक है, मोर क्लियरली. नेक्स्ट इज़ वॉट योर ऑप्शनल एक्सप्रेशन. ऑप्शनल एक्सप्रेशन मीन्स द एक्सप्रेशंस विच वी कैन ओमिट, जिनको हम छोड़ सकते हैं. वो एक्सप्रेशंस क्या होते हैं? ऑप्शनल एक्सप्रेशंस. फॉर एग्जाम्पल इनिशियलाइजेशन. Can I omit it? Yes, no problem is there. If I have already initialized the value of some variable, then I can omit it, no problem. Likewise, look at here this example. I have already initialized the value of I as 1. So here there is no need to reinitialize it again. But the semicolon part is missing. Look at here. Even if you skip initialization expression, but the semicolon following it must be present. ठीक है. तो यहाँ पर अगर आप इनिशियलाइज कर चुके हो वैल्यू को, बट स्टिल सेमीकोलन इज कंपल्सरी टू राइट. ठीक है. नेक्स्ट वन, आई हैव ओमिटेड हेयर व्हाट? अपडेट एक्सप्रेशन. आई हैव रिटन इनिशियलाइजेशन पार्ट, देन टेस्ट कंडीशन पार्ट, बट अपडेट एक्सप्रेशन इज मिसिंग एंड दैट आई एम डूइंग हेयर. j plus is equal to 11. So there is no problem about it. ठीक है. And here
Two things are missing, your initialization part and your updation part. So that also I can do here, correct? Next one is what? Infinite loop. Infinite loops are those loops which run infinite number of time. That means there are no restrictions and it can run for endless, matlab endlessly the loop will run. So that is called your infinite loop. So here is the definition, you can go through it. After that example, for example, j is equal to 25, then something is missing here, condition is missing and we are decrementing the value of j. But if we don't know that up to where we have to move, यानी कि आपको destination ही नहीं पता, आपको starting point पता है लेकिन आपको क्या पता है, and you are इंक्रीजिंग द स्टेप्स और डिक्रीजिंग द स्टेप्स, बट यू डोंट नो दैट व्हाट इज़ द अल्टीमेट कंडीशन क्या है वहाँ पे, कि आपको किस पॉइंट पे स्टॉप होना है. सो आपको जब यही नहीं पता तो क्या होगा, यू विल वर्क इनफाइनाइट टाइम्स. सो इन दिस केस व्हाट विल हैपन, इफ द वैल्यू ऑफ जे इज़ 25 हियर एंड व्हेन कंडीशन इज नॉट गिवन हियर, सो इट विल प्रिंट एन इनफाइनाइट फॉर लूप. आफ्टर दैट वैल्यू ऑफ जे विल बी 24, अगेन इट विल प्रिंट इनफाइनाइट, देन वैल्यू विल बी 23, अगेन इट विल प्रिंट, वैल्यू विल बी 21, अगेन इट विल प्रिंट, सेम it will keep on decremented, and when it will reach to 1, then it will reach to 0, then -1, then -2, and it will keep on decreasing up to minus infinite times. So that is what your infinite loop, when the condition is missing. In the same way you can make infinite loop in this way also, only semicolon, nothing is there, right? For example, you have taken here int j is equal to 1 before here, and you have written the for loop in this way. So it is endless loop because condition is not mentioned here, increment or decrement, that means your update expression is also missing. So that is also your endless loop. Moving on to empty loop here. So empty loop means, hold on, yes, now here is your what, empty loop. So empty loop that doesn't contain any statement in its loop body. अगर लूप की बॉडी में कोई स्टेटमेंट नहीं होता है तो दैट इज़ नोन एज एम्प्टी लूप. फॉर एग्जाम्पल दिस, now you have created the loop but there is no statement inside it, or you can make the empty loop in this way also, writing semicolon after it. So it will be considered as empty loop, क्योंकि इसका मतलब क्या हो गया कि ये for loop यहीं पे terminate हो गया है. So इसके नीचे अगर आप कोई statement लिखोगे भी, that will not be considered as the part of your for loop. So in this way you can make the empty loop. Moving on to next here. Now loops में I am going to discuss only the syntax of it, ठीक है. Now while and do while and for, sorry, these are known as your entry controlled loop. Entry controlled loop because the condition will be checked at the entry point, and if the condition is true then only these statements will get executed, otherwise not. So while and for, these two loops are known as entry control loop, and your do while is known as your exit control loop because the condition is checked at the exit point, ठीक है. सो देयर इज़ द डिफरेंस बिटवीन while and do while, कि इसमें क्या होता है, इफ़ द कंडीशन इज़ ट्रू देन ओनली द स्टेटमेंट विल गेट एग्जीक्यूटेड. अगर स्टार्टिंग में कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो स्टेटमेंट जो होंगे वो एक बार भी एग्जीक्यूट नहीं होंगे, मीन्स बॉडी ऑफ द लूप विल नॉट एग्जीक्यूटेड, इवन वंस भी एग्जीक्यूट नहीं होगी, ठीक है. बट डू वाइल में क्या होता है कि पहले स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होते हैं एंड देन कंडीशन इज चेक्ड. सो हेयर द बॉडी ऑफ द लूप विल गेट एग्जीक्यूटेड एटलीस्ट वंस. अगर आपकी कंडीशन फॉल्स भी है, अगर पहली बार भी अगर आपकी कंडीशन फॉल्स है, स्टिल इट विल गिव द आंसर, दैट मीन्स इट एटलीस्ट वन टाइम इट विल रन. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन योर while and do while. So here you can go through the syntax of it. First we write initialization, then we write while expression, then we write the loop body, that means some statement, after that we write update expression. So this is the syntax of while. Moving on to next your do while here. In do while what we generally do, we write the initialization part first, then we use do, then opening bracket, curly bracket, inside here we write loop body, update expression, and then here at the last while, and then semicolon. So this one we already know, no need to go further. If you want to write or make the notes of it, then you write it, otherwise there is no need to make the notes of this, okay. Then this one we will study jump statements, right? Okay, let us go through it. So jump statements are used to move from one part of the program to the another part of the program. एक part से दूसरे program में jump करने के लिए we use jump statement. So here we are having two types of jump statement, that is your break and continue. We can also consider return as the part of the jump statement, but here only two are given. So break statement, here it is. So use of break statement is
टू टेक द कंट्रोल आउट ऑफ द लूप वेयर इट इज़ यूज्ड। पहली चीज़ कि ब्रेक को हम सिर्फ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, या तो लूप्स में यूज़ कर सकते हैं या फिर स्विच में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंड थिंग, व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ इट? सो ब्रेक स्टेटमेंट इज़ मेनली यूज टू टेक द कंट्रोल आउट ऑफ द लूप इन विच इट इज़ यूज्ड। जहाँ उसको यूज़ किया है उस लूप से बाहर लेकर के आता है। नाउ लुक एट हियर फॉर द फर्स्ट वन, वाइल। वाइल के अंदर हम लिखते हैं टेस्ट कंडीशन, फिर कुछ स्टेटमेंट्स हैं। सपोज यहाँ पर हमने लिखा है इफ़ वैल, फिर ब्रेक यूज़ कर रहे हैं, सम स्टेटमेंट, आफ्टर दैट क्लोजिंग ऑफ इट, एंड आफ्टर दैट सम स्टेटमेंट्स आर देयर। सो इफ़ वी आर राइटिंग ब्रेक इनसाइड दिस इफ़, एंड सपोज इफ दिस कंडीशन बिकम्स ट्रू, सो ब्रेक विल टेक यू आउट ऑफ द लूप। नाउ वाइल की क्लोजिंग कहाँ पर है? हेयर, दिस इज़ द ओपनिंग, दिस वन इज़ द क्लोजिंग, so you will come out of the while loop. That's why you will reach to the statement number 3. Now if we will look at for loop, so here if this condition is satisfied, then break will take you here, बिकॉज दिस इज़ द ओपनिंग पॉइंट, दिस इज़ द क्लोजिंग पॉइंट। तो ब्रेक हमें जहाँ अगर कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हमें लूप से बाहर लेकर के आता है, इसलिए कहाँ लेके आएगा? स्टेटमेंट 3 पर। एंड सपोज अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है तो क्या होगा? इन दैट केस स्टेटमेंट 2 विल गेट एग्जीक्यूटेड, ठीक है, एंड इट विल मूव बैक अगेन ऑन द अपडेट एक्सप्रेशन। फिर से ये चलेगा, फिर से सपोज ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो आपका क्या होगा? स्टेटमेंट 2 मूव ऑन होगा, एग्जीक्यूट होगा, एंड आफ्टर दैट अगेन यू विल मूव बैक टू द अपडेट एक्सप्रेशन। सो दिस विल कीप ऑन रिपीटिंग, एंड व्हेन दिस कंडीशन विल बिकम ट्रू, सो यू विल कम आउट ऑफ द लूप and reach to statement number 3. Now look at here for the next one. In case of do while, when this condition will be true, so your break statement will take you out of the while, ठीक है, डू वाइल से आपको बाहर लेके आएगा। एंड इफ़ सपोज दिस कंडीशन इज़ नॉट ट्रू, अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होती है तो क्या होगा? आपका अगर ये कंडीशन अगर ये कंडीशन फॉल्स होगी तो आपका कंट्रोल कहाँ आएगा? स्टेटमेंट 2 पर आएगा। उसके बाद में कंडीशन चेक होगी, कंडीशन चेक होने के बाद यू विल मूव बैक अगेन हेयर, ठीक है। कंडीशन अगर ट्रू होती है, इफ दिस कंडीशन इज़ ट्रू, यू विल मूव बैक अगेन एंड अगेन यू द कंप्लीट लूप विल गेट एग्जीक्यूटेड। सो ये प्रोसेस तब तक चलती रहेगी, कब तक? जब तक आपकी ये कंडीशन जो है वो ट्रू नहीं हो जाती है। एंड व्हेन दिस कंडीशन विल बी ट्रू, देन यू विल रीच आउट ऑफ द लूप। क्लियर है? सो मेक दिस डायग्राम इन योर नोटबुक. Now next, your continue statement. Use of continue statement is another is to skip the rest of the statement just after it and move for the next iteration. Definition you can write from here. यहाँ पर देखिए, for the while. कंटिन्यू क्या कहता है कि अगर आपका एक कंडीशन ट्रू हो जाती है और आपने कंटिन्यू लिखा हुआ है तो क्या होगा कि जैसे कंडीशन ट्रू होगी, कंटिन्यू आपको नेक्स्ट आइटरेशन पे लेके जाता है, यानी कि वापस से वाइल पे लेके आएगा एंड विल स्किप द रेस्ट ऑफ द स्टेटमेंट, यानी कि उसके नीचे के जो भी स्टेटमेंट होंगे वो एग्जीक्यूट नहीं होंगे, करेक्ट। एंड इफ दिस कंडीशन इज ट्रू देन इट विल मूव बैक अगेन हियर, फाइन। देन फॉर केस इफ हियर दिस कंडीशन इज ट्रू, so continue will get encountered or continue will get executed and you will move back again on the update expression. हम बोल रहे हैं क्योंकि for the next iteration, तो continue में next iteration पे लेकर के जाता है, यानी कि यहाँ पे move on हो जाएगा और फिर से आपका processing repeat होगा। and if this condition is false then statement 2 will get executed, ठीक है। और आप statement 3 पर कब आएंगे? statement 3 पर कब आओगे? when this expression will be false. when this expression will be false then you will come on the statement number 3. Moving on to next, here do while. Here you have written continue, ठीक है। if this condition becomes true, so continue will get executed and you will move on to the next iteration. next iteration क्या है? मतलब next वाली condition पे, इस पे आप move on कर जाओगे यहाँ पर, ठीक है। एंड व्हेन दिस कंडीशन इज़ ट्रू, अगर ये एक्सप्रेशन अगर आपका ट्रू हो जाता है तो वापस से आप मूव ऑन करोगे ऊपर, फिर से ये सारे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होंगे, अगेन द कंडीशन विल बी चेक्ड इवन इफ इट इज़ ट्रू। अगर ये फिर भी ट्रू हो जाती है, अगर सपोज इफ इट इज़ ट्रू, सो कंटिन्यू विल गेट एनकाउंटर्ड एंड यू विल मूव टू दिस स्टेटमेंट। एंड सपोज इफ दिस कंडीशन बिकम्स फॉल्स, if this condition is false, so continue will not get executed, so in that case statement 2 will get work and after that control will reach to this line, और ये condition जैसे ट्रू होगी वापस आप जाओगे ऊपर। तो यानी कि आप statement 3 पर कब आओगे? when you will reach to statement number 3, when this expression will be false then you will reach to statement 3 here. So this is the working of your jump statements, right? Now the last one, labeled break and labeled continue. This one we will do one thing, this one we will discuss in the next video. So up to today it's enough.
That's all. Thank you.